Welcome to today Fresh Manna. Discipline the flesh. 1 Corinthians 9:27. Instead, I dey control my body, come make am my slave, so that after I don preach the good news give others, God no go reject me. The call to discipline the flesh na one of the most demanding and transforming journey for Christian life. No be to fight against our physical body, but against the impulses, appetites, and desires wey dey try to pull us away from God will. E be like telling your flesh say, "You no go control my life, na God dey in charge." Bible show say this discipline no be punishment, but road wey dey lead person enter freedom, clarity, and spiritual authority. To discipline the flesh na to train your body and wetin e want make e submit to the spirit, so Christ fit grow inside you without resistance. Paul explain this tension well well for Galatians 5:17. For the flesh dey desire wetin dey against the spirit, and the spirit wetin dey against the flesh. No be small disagreement, na war wey no dey end. Flesh dey find ease, enjoyment, and self-centered life. Spirit dey call us enter holiness, obedience, and purposeful living. If discipline no dey, flesh go win by default. But if discipline dey, spirit go get space to shape your character, your decision, and destiny. One clear example for Bible na Daniel. When dem carry am go Babylon, dem offer am fine fine food and wine from king table, sign of comfort, compromise, and make you blend in. But Daniel resolve say he no go defile himself for faith. Chapter 1 verse 8. E discipline no be only about food, na spiritual matter. As e tell flesh no, im tell God yes. E clarity increase, im wisdom sharp, e influence expand. Daniel restraint become foundation for prophetic accuracy and governmental authority. Paul still use athlete example to explain this discipline. He say, "I dey strike my body and make am slave so that after I don preach to others, I no go come disqualify myself." Athlete no dey train because dem hate their body. Dem get goal. Dem dey deny small pleasure to gain bigger reward. Some way, disciplining your flesh no be self-hatred, na strategic spiritual training, na choosing long-term glory over short-term enjoyment. This discipline dey show for many ways: fasting, controlling speech, resisting anger, managing appetite, guiding eyes, refusing laziness. Every time you restrain flesh, inner man dey dey strong. Anytime you tell flesh no, you dey tell spiritual growth yes. If flesh no dey disciplined, e go loud, demanding, and destructive. But if e dey disciplined, spirit go dey clearer, stronger, and more dominant for your life. Jesus show this perfectly. After he fast 40 days, him flesh weak, but his spirit strong. When Satan tempt am with food, power, and fame, Jesus answer with scripture, not emotion. Him disciplined flesh allow him spirit to remain stable because he master him flesh, him waka with unmatched authority. To discipline flesh no be perfection matter, na direction matter. Na daily choice to follow spirit even when flesh dey shout. Na quiet decision to off distraction, waka away, waka comot from temptation, speak gently when anger rise, pray when you dey tired, give selflessly even when selfishness dey whisper. These small victories dey gather into spiritual strength. Reward of disciplining flesh deep o. E bring clarity of purpose, stable character, pure heart, and sensitivity to God voice. E break bondage cycle and build holiness habit. E change believer from reactive to intentional, from easily tempted to spiritually strong. Last last, e make us resemble Christ. So no matter where you dey and no matter what you dey do, make you remember say your disciplining your flesh na very important and vital thing for your Christian waka. So make you dey intentionally disciplined. Reflection questions. For which area of your life you dey feel the tension between flesh desire and spirit leading? Which practical steps you fit take to copy Daniel resolve for your daily decisions? Which spiritual discipline, fasting, prayer, self-control, guarding speech you need to strengthen for this season? Prayer. Father, make you strengthen me to waka in the spirit and not make flesh rule me. Teach me to say no to any desire wey dey pull me away from your will. Give me Daniel resolve, Paul discipline, and Jesus obedience. Purify my appetite, sharpen my discernment, and empower me to live with spiritual clarity and authority. Make my life reflect your holiness and make my choice honor your presence in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to share this gospel and change lives. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contacts to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo for WhatsApp, na Fresh Manna channel for blogger.com, na Fresh Manna, and for Linktree, na God Camp. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.